on internet jaki ndiye ticheze koma zocheza zake ine ndibe chakumwa sinatenge chakumwa koma ino ngati muli nacho tatengani ticheze chifa nkhani zake zikutitengera kutali mlengalenga. Mu January tinakamba za dzuwa edi za paka probe imene inapita kudzuwa kukafufuza kumeneko kuti kuli zotani, ndipo Earth inakhala ikudikirira kapena tinero anthu ma scientist anakhala kudikirira kuti alandire information kuchoka kwa Parker probe chifukwa choti inapita kufupi ndi dzuwa nde palibe chinthu chimene chinapita pafupi ndi dzuwa ngati mene inafikira Parker probe nde samadziwa kuti ichita survive kapena ingophulika nde analandira signal Parker probe inapanga last ndipo mpaka pano ikadazungulirabe inatumiza zithunzi chane zinzosiyana kuti anthu alandire information yambiri tidziwe zambiri zokhuzana ndi dzuwa nde patulukadi information yambiri koma kungoti uto lake nagasi chiyankhulo chathu ma expressions ena zinthu zina zonena kuti kulibe mchichewa zili mchizungumoka nde olopozifotokoza mchichewa uzifotokoza cha mtundu wanji mene tikudziwira dzuwa ndi nyenyezi yaikulu kwambiri mu universe dzuwa ndi nyenyezi yaikulu kwambiri ndipo gravity yake kapena nene kuti pull imakoka zinthu mene anthu fe timakhalira kuima pansi timatha kuima pansi chifukwa cha gravity imatichita pull down ngona anthu amene amapita ku space achamakweyandamo sono dzuwa liliso ndi gravity yake ndi gravity ya dzuwa icha imapangitsa Earth icha kuti zikhala pamene imakhala level imene imakhala limazungulira dziko kumazunguliranso dzuwa koma imakhala pa level yake yomweyo chifukwa chonena kuti gravity ya dzuwa imapangitsa Earth icha ndi ma planet ena kuti akhale m'malo mwake m'malo mmene momo iliyonse ma position yake yomene ilili nde dzuwa lili kutali kwambiri ndi Earth 151 million kilometers away from Earth nde ndi lalikulu kwambiri kunena kuti ma Earth 1.3 million akhoza kulowa mu dzuwa nde ingoganizani kuti ndi nyenyezi yaikulu kwambiri ndipo ndi ya moto dzuwa ndi moto. Tsono mene Parker probe inajambula inaona zimene zimachitika pachani pa dzuwa paja moti anaonanso kunena kuti kuli zigawo mene mu Earth mulili ma continent osiyana pa dzuwanso pali madera osiyana pa madera osiyanapo pamachitikaso zinthuso zosiyana nde nalo dzuwa limazungulira pamene limazungulira chimodzimodzi imene timakhalira Earth yathu ino kunena kuti pamene dziko likuzungulira ikamafika mwina tikamati June icha kumalawi kumazizira pamene ku Europe kumayamba kutentha maona kuti makhala ma season of course kusiyana kwake nkunena kuti kudzuwa kulibe kuzizira koma pali weather modi kuli ma station onena kuti amayang'ana za weather ya kudzuwa chifukwa chinoti zimachita affect zinthu pachani pa Earth nde kuli ma weather osiyana moti kumakhalaso ma storm kumakhala mkokomo zimphepo zoopsa koma mphepo zake ndi mphepo za moto nde Solar Parker probe imene inatumizidwa ndi NASA kuti ikatole information kufupi ndi dzuwa sinafike sizingatheke kufika pa dzuwa koma ili pafupi pake tikukamba 6.1 million kilometers kuchoka ku dzuwa ndi kutali ngakhale kuti ndi pafupi kuti chiyandikire chiphulika koma mukujambula kwawo apeza kunena kuti corona ya dzuwa corona ndi surface ya panja yeniyeni ya dzuwa kunja kwa dzuwa ife timaona chikorona timangoona kuwala kucha chimecha nchikorona koma nkatikatiso muli zinthu zina ndiye kuti ma scientist anamba kalekale kuganizira kuti pa dzuwa pali dera lina lake lonena kuti lilibe doti akuti dust free zone ati pali doti pa dzuwa apo koma akuti pakafika no nthawi yoti patentha kwambiri doti lija lima sanduka gas
likasanduka gasi limauluka amalitcha cosmic gas kapena solar gas. Kunati dera limene lolo around pamene popalitsa magasi zimene zodzo zonena kuti zimapangika chifukwa chakutentha kwambiri kwa dzuwako. Ndi akuti kuli ma solar flare. Ndikatugaza kuti solar flare nkuifotokoza bwanji. Akuti pamadera ena pa dzuwapo pamapezeka kuti chifukwa choti pali energy yambiri. Energy ija akuti pamalo pamodzi pamatha kupezeka energy chimozimozi mphamvu ya manuclear 10,000 koma kadera kakang'ono. Ndi energy ija ikachuluka kwambiri imaphulika. Ikaphulika chonchicha imapanga kozi ma solar winds, chimphepo chinkokomo choopsa kwambiri koma moto okhaokha. Eti ndi zimaphulika zimatani ndio amazitchula kunena kuti ma solar flare. Koma zimakhala za mphamvu yosiyanasiyana, pena zimakhala zochepa, pena zimakhala za mphamvu kwambiri kuti chiphulika kusanduka chi solar flare chachikulu. Pena anayeza chi flare china chinakhala ngati chophulika chonje kunena kuti size ya chi flare chimene chocho chinaphulika pa dzuwacho size yake chimozimozi ndi mmene earth yathu ilili. The solar flare inapangika pa 14 May 2025 akuti imene inali ya mphamvu kwambiri chaka chonse chino sanaonenso, ndipo inapangika pamalo amene akutchedwa AR4087 ili ngati ino continent payokha. Padzuwapo ayipatsa dzina kuti ningoti AR4087 ndi pamene panapangika chi solar flare chimene chocho. Ndi akuti pa AR4087 ipo anditi continent imeneyo padzuwapo ndi area yosokonekera kwambiri chifukwa chonena kuti magnetic field yake ndiyo salongosoka, ndiyo sokonekera. Nde pakapezeka kuti pakupezekano energy yonjeza kwambiri malo ngati amene amaphulika kwambiri. Nde panaphulikanso eti amanena kuti zotsatira zake ili kuti zimene zozo zochitika pa dzuwa koma somehow zikumatha kuchita affect zinthu pa earth. Effect yake akuti ina ndi ma blackout, ina akuti kuluza signal, ma communication signal, kuluza ma network signal, kuluza basi ma radio signal, zinthu kungofoira, ma GPS kusokonekera chifukwa choti padzuwa paphulika china chake, ma signal kusokonekera. Anthu kumanguti chavuta nchani osadziwa kuti zonse zikuchokera pachani padzuwa. Akuti ili dzuwa lili mu 11 year cycle yozungulira kuti patha zaka 11 ndi pakatha zaka 11 ipo pamayamba nokubulika zinthu ngati zimenezo, koma sikuti zichita affect anthu pa dziko pano munjira ina yoopsa ayi, koma ndi zomwezi ma blackout osadziwika bwino, ma signal kufoira, koma zonena kuti zikhoza kuchita affect kwambiri amene ali ku space ndi ma spaceship. Zozo zizidwa affect chifukwa ngati zikupitanso mmwamba momwemo ndi ma signal akafoira zikhoza kusokoneza zinthu. Atolapo data yambiri kwambiri yoti inayo ndiyovuta kuifotokoza mchichewa chake chifukwa palibe chichewa chake. Ndiye for now tingosira pomwepo zomwe paka yatola komanso zomwe a space weather atola zomwe zikutani zikuchitika kunena kuti kudzuwa kwagundika zochitika. Ma flare usanathe apitirirabe kwa kanthawi kena kwazathaso chifukwa choti dzuwa likhala kuti latembenuka. Pamene dzuwa latembenukira mbali inayo basi inoziyamba kumenya mbali ina, mbali ya maplaneti ena chani tikhala kuti tachoka mpaka na izazungulireso izafike mbali itiyo, mbali inoyo kapena nditi mbali ya earth. Iyo ndi update ya dzuwa. Mukhale ndi tsiku lopambana.